Good evening, good afternoon, and good morning to you all. I have greeted you differently, knowing that we are living in different time zones. Regardless of COVID-19 pandemic, we can all find a good reason to say thank you, Jesus. Yes. Be alive today, it is an honor and a privilege that God has accorded graciously to us. Today's program is the second edition of Virtual Music Worship. Hope amidst chaos is the theme that encourages us to face the storm boldly, knowing we are not alone. Last month, when we presented our Melden Virtual Music Worship service, when David Chua was our host, we received good feedback. Some people asked for more programs. But also we had some people who follow this ministry. They are not Malawians, so they indicated an interest in our programs. They requested that we mix English and Chichewa so that they also enjoy the program. My co-host Henry Somanje and I, we discussed and we agreed that we can incorporate their suggestion by going bilingual today. Therefore, if you see us mixing English and Chichewa here and there, never be surprised. We are doing our best to accommodate our friends who may not understand everything we are going to be saying when we only use Chichewa. As advertised, our musician today is Bob Zumani. I will not say much about him because very soon he will introduce himself. However, allow me to make a brief statement about him. Bob Zumani is one of the sons of Malawi, a dedicated Seventh-day Adventist member. I knew him a long time ago when he became popular with his songs. One of the songs that I remember repeatedly playing was entitled Hallelujah Tintamande. I'm not sure if that song will be amongst the ones that he will play today. One unique thing about Bob Zumani music is that he is a soft musician. Listening to his songs is very calming, and most of his songs are very good for meditations because they encourage personal reflections. Therefore, be assured that the songs we will have today will not only arouse your emotions, but they will help you to reflect on God's goodness. Yes, we have COVID-19. Some of us are infected, others are not. But there is nothing for us to fear unless we forget the goodness of the Lord in the past. Then the devil will seize our moment. Nonetheless, God is bigger than our problems. Let me welcome my co-host, Henry Somanje, who will introduce himself and give us an official welcome in Chichewa. After that, we will engage our honorable guest today, Henry Somanje. Thank you so much, Pastor. As you've already said, my name is Henry Somanje, working for Hope Channel Malawi and Adventist Radio and Malawi Adventist Media Center. So I'm working there as head of programs, and I have passion for music as well. So it's no wonder that I'm the best fit for this slot because I have a very big passion for music. And I've known Bob for a long time before he moved to the US. Ndiye mwachidule ndimenemo kunoti tsiku la lero tikhala tikucheza ndi Bob Zumani yemwe ndi mmodzi wa oyimba amene munafotokozera busa anatchuka zaka zambuyozo ndi nyimbo zake ndithu Hallelujah Tintamande ndi zina zambiri zimene zimamveredwa kuno ku Malawi. Ngakhale anachoka kupita kumeneko ku America, komabe anthu ambiri nyimbo zake amazikonda kwambiri. Moti pano chikhala chinthu cha mtengo wapatali anthu amakhala funsa ali kuti Bob ndena amene tikudziwa kuti Bob ali kuti timati ayi adalowera maiko a azungu amenewo, komano kuyimba adakayimbabe. Ndiye chabwino kuti lero takumana kuti ticheze komanso anthu ena amve kuti kodi munthu akapita ku America ndoti luso limalowa pansi kapena limapita patsogolo. Ndiye mwina tikhala tikumva zambiri kuchokera kwa Bob Zumani abusi. Thank you.
Amen. Ndithu. So Bob mwina mwajidule kungofotokoza kuti how has your journey been musically, kuti ulendo wako wakhala otani musically, zidayamba motani ndipo kuti ufike apa zakhala zotani, mwina mwajidule? Mwachidule ndikhozanena kuti kuimba namba ndili wang'ono kwambiri. Mulungu anandipatsa luso loimba kuchokera ku from birth, I would say. Koma kuyamba kuimba namba kuimba ndazi kubale anga when we were very young, timaimba ndi agogo athu, ndimachokera kubanja kwa Pastor J.H. Mambala. Of course, iwo ndamene anabereka mayi yanga, so nakula kwambiri ndi abusa Mambala, ndi banja la loimba, so amadiphunzitsa nyimbo tili anang'ono. Komano kudziwa music namba kudziwa on my own. What I mean by knowing music, I mean reading music. Chifukwa pali ku singing and music, So I started learning music. What taught me like the tonic sofa was Joy to the World. Nyimbo imene alisa kudziwa anzikwa kondweretu ambuye atanso. Mulungu anangondipatsa chidwi. Kamba kuphunzira zina zake ndiri before I was 11 years old. Nje agogo anga kangodaba kuti mwana akupanga zimene zokhala bwanji, Eventually ndinazaphunzira guitar when I was 11, and nangophunzira so by looking at my brother when he was playing in kumango yangana, then akumandikaniza kugwira guitar chifana wang'ono kwambiri. Koma akakauda achoka ndimachita sneak into his room ndotenga guitar ija ndikumayesera, so eventually anadzaona kuti mwana akuimba bwinobwino guitar, then he started encouraging me. Komano 1997 poti sina fotokoze kuti nabadwa liti mina anthu akhoza mangodaba kuti 1997 uyu kulali poti amalawi mabisa zaka maka koma ineyo ndinabadwa 1976, so pakali panopo ndi zaka 44. So 1997, that's when ninadzamba kukhala ndi chidwi chopanga compose. Chifa nthawi imeneyo kuti ndikudziwa kale kuchita write music in tonic sofa. Koma ndisanambe kuphunzira staff notation. Chifa staff notation ndinayiphunzira so on my own, koma in a very mysterious way. Ndimachita so kudabwa mpaka panopo when I go back in time, koma ona kuti Mulungu anazipanga bwanji. Koma no, when I started writing my own songs in Kumazipanga Save, actually it was 1995, not 1997. For 1997, that's when Nabitoka Jambulitsa nyimbo zoyamba ku Baptist Media Center. But that was after I had composed a lot of songs. So ndabanga producing mbali manager munali nyimbo monga ngati mkwezeni iye, nikangopanga play everything on my own, like playing guitar and keyboard. So mkwezeni another song imene inazachuka kwambiri nali City Zakalamba. Ngati mukuikumbukira nyimbo imene ndinangopanga translate. I just sang the translation, never grow old, So from that time, Uncle Ranga, Dr. Sosten Mfune, got so interested in my songs. And then in the year 2000, he invited me to Zimbabwe. My cousin Dumisani Mfune. So I went to Zimbabwe in 2000 and recorded an album with Dumisani, which I didn't sell. I would say I didn't sell at all. Koma nyimbo zinamveka nditu pa wireless. My interviews anga pana ndipanga pa Malawi Broadcasting Corporation. So tinazapezeka kuti when I recorded those songs and zinazamveka bwinobwino and everything was going well, but the problem is I didn't put that album on the market. So there was another time, I think close to 2006, when Dr. Peter Mpinganjila, you know him, right? He's one of the evangelists, but I think he's based in South Africa. Ana kala so interested when before magwisa nchito kwambiri nyimbo zanga pa akamapanga ma evangelistic meetings ndia masewera nyimbo zija. Then anazandi itana ndikunduza kuti okay, I want you to record more songs. Then I said,
mulungu akalola zonse zikhoza kuchitika. So he gave me an initial amount to pay the producer to do the songs for me. So I took the money to my producer, Dumisani Mfune, because I like his touch. So when I went to him, tinayamba kujambula nyimbo, and we finished in 2006, if I'm not wrong. Nyimbo zimemvekula mpaka na panopozi. Yeah, that was the last time that I recorded. Komano, along the way, ndimapanga so produced nyimbo. Zina zimene ndimapanga on my own, production software kunyumba kwanga. There's some of those songs nazipanga be let out for public play, like Adventist radio. Munazimva nyimbo zina monga ngati chiyembekezo chodala and tidzatani ndi mpulumutsi. Zoti ndi majambula ndi kandi bind us together, ndi zina zambiri. Komano my journey has been that not that very smooth. Chifukwa ndinakanika kupanga launch album. Not even one album has been launched in my life. There was a time I wanted to launch the album that intituled The Best of Bob Zumani. Koma launch inalepereka on the day of the launch, actually. And tarabwera kaleso ambirimbiri ku French Cultural Center, and kunazapezeka kuti kwachitika maliro, and we were not able to get into the facility kuti tipange launch album ija. And anabwerera, and I think, Henry, if you can recall, mapanga my advertisement out in function imene kumaina kanika. So to me that was a big setback. So later on I went to the United States, where I was pursuing my studies at Lake Michigan College. Kumene kundimangoimba ku Malawian church. And then I moved to Canada in 2014, and I found another congregation. Like I would say almost every Sabbath. Of course, not every Sabbath. I'm just talking about the frequency, of the times that I've been singing. The kanumemba kwambiri komaso kunoko kumachitika ma concert kwambiri. Kumene makonda kumapita out to sing in different locations. Komaso I've been singing in nursing homes. Kumapanga ma concert in nursing homes. Chifana ambira kaguma ndifunsa kuti udasiya kuimba. So I just wanted to emphasize the point that kuimba sina siye. Mulungu anangoti chota kumalawi ndisiya maloina. Koma he hasn't taken away my talent. He's still preserving my talent, and I'm still able to sing when he gives me the opportunity to do that. My journey in music has been that so far. Mm-hmm. Wow, so intriguing. Maybe Pastor, you have something to add on that? No, this is very beautiful. I think it's good for us to know that sometimes when people relocate from their home location to another place, they forget about that. Christianity is not a building. We are a church. That's why when you move, you have to move with your Christianity. So thank you so much, Bob Zumani, that your movement from Malawi has not changed you. You are still the same, and God has used you in various ways. I know people right now, they are waiting for you to play the song. So it would be good for you if you can give us your first number and the reason why you have chosen that number. That would be great. Shabino, I think mina nyimbo yoyambirira imene ndingaimbe ikhale Timtamande. The first reason is that ndaona Pastor Khaula mumayikonda, so that's one of the first reasons. So isana mawanga asana fika povuda chifukwa ndio kwenda ku key, so mina ndiimbe koyambirira. Nyimbo imene ndinayipanga compose mu Chizungu poyambirira, and I had to translate it to Chichewa chifukwa I wanted to reach the masses in Malawi. So I said, okay, if I keep it in English, then sindi kupanga chilungamo. Komano ndi nyimbo imene imafotokoza za Yesu Kristu, amene ali dzina lopambana mayina onse. Most of my songs mupeza kuti ndimayimba nyimbo zimene zimamupeza Yesu Kristu. He is the name above all names.
Yes. So iyi ndi nyimbo imene imangosonyeza kuti munthu nthawi zonse, whether things are going well or things are not going well, koma you should have a song in your heart kumutamanda Mulungu. Chifukwa palibenso china chimene tinapangidwira pa dziko lapansi panopo apart from kumutamanda Mulungu. Tinena kumutamanda Mulungu all the time. So ndinangonena kuti timtamande. So in other words, you're saying ngakhale munga tiri mu COVID-19, ngakhale utakhala kuti ukudwala kapena kuti wataya ukondedwa chifukwa cha COVID-19, you still have a good reason to say thank you Jesus for giving the life. Ndithu ndikukhulupirira kuti anthu adalisidwa nayo nyimbo imene. Tiyeni tonse amayi ndi abambo timvere nyimbo imene timtamande, imene Bob Zumani akutipasa nyimbo yake monga yoyamba mu program imeneyi tsiku la lero. Hallelujah, timtamande. Hallelujah, timimbire. Dzina lake lopambana. Hallelujah, Yesu yo. Hallelujah, timtamande. Hallelujah, timimbire. Dzina lake lopambana. Hallelujah, Yesu yo. Alibedzina lina kumambaku lokondweletsa kuposala Yesu kulu wansembe wotipembedzera nditamatina la Yesu yo. Tiko la pansi lina limundima Yesu anata kuwala kwa tiko anandifera kundipulumutsa nditamatina la Yesu yo. Hallelujah, timtamande. Hallelujah, timimbire. Dzina lake lopambana. Hallelujah, Yesu yo. Hallelujah, timtamande. Hallelujah, timimbire. Dzina lake lopambana. Hallelujah, Yesu yo. Dzina la Yesu mulima chilitu amsinga wonse amamasulirwa ziwanda zonse zimantuntumila nditamatina la Yesu yo. Bwera kwa Yesu wakondedwa lelo lekaza mdziko upulumutsidwe. Dzina la Yesu muli chigonjetso nditamatina la Yesu yo. Hallelujah, timtamande. Hallelujah, timimbire. Dzina lake lopambana. Hallelujah, Yesu yo. Hallelujah, timtamande. Hallelujah, timimbire. Dzina lake lopambana. Hallelujah, Yesu yo. Hallelujah, timtamande. Hallelujah, timimbire. Dzina lake
lopambana. Hallelujah, Yesu yo. Wow, Amen. that's a beautiful, beautiful piece of music. Thank you so much, Bob. Thanks. Wow, listening to you sing, I could see that, wow, you are still as good as you used to be, maybe even much more. Because as we grow, we also increase our talents, we also increase our skills. Maybe if you remember those days, you did a promo for Adventist Radio. You remember, I composed that promo for Yes. my friend Davy, and we were practicing in the studios. You came in with a guitar and said, "Let me try it." You remember that one? Yeah, I remember about the promo, but I can't. Ndikonda kumvera. Ndikonda kumvera Adventist Radio. Kumvera. Adventist Radio. Ndikonda kumvera. Oh yeah. Yeah. I remember that one. And I was like, when you were singing, I was like, no, I think you should just get it. It's yours. Yeah. Okay. Yeah. Yeah. Now going to your second song, Bob, which one is on your lineup? You know what? I'm gonna use the guitar to play Sidi Zakalamba, Never Grow Old. Yeah. Never Grow Old is a song that I like so much. Ndiri wangono. I'm kind of chori Jim Reeves, you know, even Abastaga young can Jim Reeves was Malawi. That's some voice. But the main reason why a lot of people were calling me Jim Reeves, Jeffani kakonda kuimba nyimbo za Jim Reeves. Ndikapita ku chalichi ndio ndatenga guitar basi umaimba nyimbo za Jim Reeves. So that song is one of my all-time favorites, you know? So okay. Ndinaipanga translate komano ikamba za dziko limene silidzakalamba. Okay. Dziko limene silidzafa. It's a land where all we will experience in heaven is everlasting joy. So dziko labwino, it's a very beautiful place. When I think about heaven, ndikamaona anthu akukalamba, anthu akumalira, even anthu akumalira ala nyamata. And I think of heaven and I say mubwerepo sachedwa apa kuti tikapomole zovuta ngati. So I'm just saying Sidi Zakalamba. Namva za dzikolo lakutali ndiko kwatu kokongo lako anamanga Yesu komwe sitidzafa ndipo sitidzakalamba sitidzakalamba uko dziko lose sitidzakalamba sitidzakalamba uko dziko lose sitidzakalamba itatanchitoyi tavala corona mabutondi mayeso zata nidzata mambuye kuntawe zantawe nidzakhala kopanda imfa
city zakalamba uko zikolo city zakalamba city zakalamba uko zikolo city zakalamba. Never grow old, never grow old in a land where we'll never grow old. Never grow old, never grow old in a land where we'll never grow old. Amen. Amen. Man, that was very beautiful, very beautiful. Mhm. If there is something that many people are scared of, is to grow old. Because old age is associated with so many problems. You can't do some things on your own. You can't help yourself. Sometimes maybe you are forgotten by children. Okay? Children who you supported sometimes. That's why ndakandukumva anthu akunena kuti gogo amatha kusamalira ana 10 koma anawo 10 adakula kulephera kumusamalira gogo mmodzi. Mulungu akumwamba anayena kuti yankhula mwapadera. I know we are missing heaven, but sometimes our actions, the way we deal with all the people here on earth, it makes them to look for heaven. Because heaven will all be equalized. There will be nobody who say, I'm too old to cook for myself. I'm too old to do my dishes. It is our responsibility while on earth. If we are claiming that we are Christians and we are going to heaven, and we are not being responsible with the older people, I'm telling you, we will not make it to heaven. Thank you so much. Maybe my next question to you, Bob, is that I see you play piano, okay? You are a pianist, and now you are a guitarist. Is there any instrument you don't play? Because it looks like you are just an expert in many things. Tell us more about this playing of instruments. How many instruments do you play? I do play a number of instruments, actually. Even in guitar, you know. Like I said, I learned it Momango Zemba Jonjo. Komano, I learned piano from guitar. What I was doing in the Matenga guitar, I went on Lakeview campus, Muchali Lakeview. Mama, I wouldn't do with Sanchiro piano. It's probably so I was playing a chord on the guitar and applying the chord on the piano. You know, applying the notes on the piano. That way I learned how to play the piano. One of the biggest challenge, even in the bank, I encourage you when we in the Zisera piano, was when Pastor Kajoga and I was out in the piano pa ukwatiwa Jonathan Kangata. So it was a big challenge. I was and I don't know how to play the piano. And then the pastor said, Upunzira, you're going to learn and you're going to play. So that was the biggest challenge. So and since that time I've played in so many weddings. Then piano, I still learn it. Until now, I'm learning new things every day. But when I'm producing my own songs, I play my own piano. So yeah, the Pambali Bazimene so lead guitar, so bass guitar. I also play drums. Wow. You know, yeah, I play harp, I play harmonica, I play. But listen to some beat. But I play quite a lot of things. Yeah. Wow. One of the things did the violin. I know that I can learn it without much
effort it goes by the notes. So when I purchase my own violin, I'll be able to play. Okay. Should we say, because there are so many people who are watching now, they are very encouraged by what God is doing through you. You are playing all those instruments. Should we say that playing instruments is something that you are just God-given, or maybe it takes effort? It is a gift that God gives to people. You know, if you go back to the book of Genesis, you find the genealogy. You know, and Bible. Mulungu anapeleka luso lakuti. Yes. You know? Ena anapata luso la zomanga, ena anapata luso la zona. Koma ena anapata luso loyimba. Komano, I have seen people in my life. Maybe they are acquainted with somebody or someone who has the talent or who has the gift. And then I will see later, then I am I cannot mention names. I know people. I mean, they don't have they never had the talent or the gift of music. Eventually, even playing guitar or singing or singing manota. So I think it's something that one can develop through interest in minimum. Okay. Yeah. And the one thing, while you are thinking about the next song you're gonna present, I like this idea. Let me highlight it. Kunena kuti abusa akachoka anakuza nikuti muimbire ukwati wake ngati. I like the part when you said kuti anakuza kuti muphunzira muzaima. Oh, yeah. In other words, ndufuna ndirimbikisa azibusa. You see the power of words. Busa, he might have only taken maybe a minute or two, but his influence inamusintha nduyo Bob Zumani lero akuimba nyimbo jani choti mbusa anangomulimbikisa. We have to be very careful as pastors. God has blessed us with an influence. Imene tikayusa buno bwino, we can help achinyamata. Amene mwina potential inali nayo. It is our responsibility ngati azibusa kupanga identify achinyamata amene ali ni matalenti pa mpingo watu and reaffirm or validate their talents and just say, hey, I've seen you are a musician. Let me pray for you. I know you can do this. Sometimes as Busa mwina sitimaziwa have a minute anyamua kuma ineyo. I'm so impressed with what you have said. Thank you so much. I hope pastors out there, you know now that you have a responsibility to identify young people's talents and also validate them by mentioning to them and giving them the support they need. What is your next song? My next song would be Mkwezeni Iye. Kabina na maichiro Yesu Wenzi. This song ndinalemba mau koma I never wrote the tune. The music was written by my grandfather, Pastor J.H. Mambala. Koma I discovered in 1995, which was like 9 years later. Ndikungochita go through my stuff yawe imene ku store ngwao napeza ma notes amene wao. So nane nakale kuti nthawi imene kuti ndikudziwa kuwerenga music notation kamina tonic sofa I would say. So ntapanga read nyimbo imene inandisangalatsa. The tune was so good to me. Komano title was already there. It was like Mkwezeni Iye. And I was like, my grandfather was trying to write a song, but he never finished it. So I prayed that the Lord would give to me the lyrics of the song. So namba uganiza Mkwezeni Iye. Then I went back to the Bible and found out kuti ndindani amene ali bwenzi lopezekerato nthawi ina iliyonse Yesu Kristu. Amen. You know, and tikampempha chinthu china chilichonse, if we ask, Jesus said
if you ask anything in my name, I will do it. Amen. You know? So I was like, Yesu Kristu ndi bwenzi, limamvetsetsa mavuto athu, limene limatipatsa zosowa athu. Thandizo lopezekatu master out. In the book of, I think it's also in the book of Psalm, but he's a very present help in trouble, you know? Then now Mulungu anandipatsa mawu through those inspired texts. Yeah, and too. That's a very powerful Psalm 46. Okay. Yes. Psalm 46, verse 1. Yeah, sure. Ndapeza tubwenzilo bwenzilo pambanalo palibe bwenzilo fanana naye Yesu Yesu bwenzi lomvetsetsa Yesu bwenzi losamala ndikapsinjika andontoza chomulaka bwenzi langa Yesu buye mavuto alinane tendere alinane litandizo lopezekera tu masa utso mkwezeni iye mkwezeni mbuyeyo mkwezeni iye Yesu buye Yesu bwenzi lomvetsetsa Yesu bwenzi losamala ndikapsinjika andontoza asamala ndikapsinjika andontoza Wow, beautiful, beautiful singing, Bob. Amen.
Yeah, I have a very personal question for you, Bob. What really motivated you to become a musician? Was it a matter of making a living out of it? And looking back at your journey, are you where you wanted to be musically, or there's something that you wished you could have done better when you look back to say, I think maybe I could have done better to be somewhere? That's a very good question, Henry. The motivation came because of my uncle, Mr. Ernest Songa. So timaimbira limodzi nyimbo in church, and then he was encouraging me to go and record. Eventually I went and recorded the songs. Komano, the main, apart from my uncle encouraging me, another motivator that I had was, to preach the gospel. Muntu nenda kanduma konda mbuyo monsemo nda kanduma konda kuonera Jimmy Swaggart. Jimmy Swaggart amandipanga be inspire. Chifukwa he uses the spoken word and also the music, the singing, to complement the gospel that he preaches. So nikaona kuti Mulungu atandilola kutsogolo kuno kuti I should be able to reach out to the masses through the music, the songs that he's giving me. I mean, I composed a lot of songs. I still remember them, I don't sing them anymore. I cannot be given all these songs just to keep to myself. I should be going out in the Zigayimba. So that was what really motivated me. And there was something I also wanted to do. Of course, I wanted to become a pastor and complement my pastorship with singing. Zokarambusa zozinali peleka sizinachitike. Komano zopitiza kuimbazi. God is still opening doors. Like I said, sometimes I go to the nursing homes and sing. I still have that passion to continue singing. Before I came to the United States, I should just say before I came to North America, if you can recall, Henry, I don't know, we wanted to start a music ministry where we were incorporating a number of singing groups, like We Are One, Joyful Souls, the Trumpeters. Timafuna kuti zipita malo, and tinazapita kwa kumalukuna kwake timati kuchikondika somewhere where we went with that group. Imene ministry, that idea. Yeah, exactly. Yeah, the idea of having that group, because of the passion that I have for the message. I still have that passion. It's still burning inside of me to go out and preach the gospel. This is why panopo ngati mukumbukira pakati apo ndangonena kuti anthu amene mufuna nyimbo yanga mkeze niye text me and I'm going to send it to you. To me that was like a ministry, because that's the whole purpose why the Lord gave me these songs. So I still have the passion to preach the gospel, to preach through the singing talent that the Lord gave to me. So the Lord has still got so much for me to do out there. So we did not no, I'm still moving ahead. Okay, maybe to come straight. I wanted to ask you, did you want to come professional? Could he make a living out of music? I'll not do anything. I want to be a musician. That thing never crossed my mind. Ndili wang'ono ninkafuna kupanga zimene zozo. Ndimakumbuka kuti I was that time ndimafuna kuti ndizimba nyimbo za secular. At some point ndinazamba mapanga contact anthu mina sindichula mayina for the sake of their privacy. Koma ninkapita kwa anthu oyimba ochuka kwambiri m'malo mudzi. Kumakacheza nawo, and some of them, they were interested. They were like,
wina wake anatuza ndizika phunzira lead guitar kuti ndizikaimba with one of the top bands in Malawi. Komano that path ndimaona ngati kuti that's where I wanted to go professional kumaimba nyimbo za secular. Fana panga kupoza nyimbo zingapo ndizo za secular zona kuti you know akamazimvera mana this is a good song. Komano nazapeza kuti when I thought about it ndinkamva kutsutsika in my heart. I was saying, you know, I don't think the Lord has called me to do secular music. The Lord wants me to preach the gospel. Komano to reach a point where I would say I should start making a living out of music sina at that point. But I should go professional. Ndizingokhala oyimba kumapanga my living out of singing. No. This is why most of the times in Dimango yimba when I've been invited, like when I've been invited to Kuchalichi, kaya night of prayer, kaya sonkano, kaya when I go banga launch, they would just call me to do the supporting thing. Commando not for me to go in the spotlight as a professional artist. No. Koma etungo kamba suti palichola kukachiri chose kuti utamaimba nyimbo za uzimu and make a living out of it kuti professional music palichola kukachiri chose. There is nothing wrong at all. There is nothing wrong, and if that path was opened up for me, because I remember I could have gladly taken it. Somebody can become a professional. You know, it's if you can make a living in a kind of ministry where they live out of their ministry, you know. Yes. So there's nothing wrong with that. Yeah. Mwina abusta mulindi kuonjezera mene. Mwina kupita ku nyimbo iti yachitatu imeneko ne? Yachinayi taenda kantunda ndito. Number 4. Nyimbo yanji bo. Nyimbo ya number 4 I think ndimbe ulemerero. It's another song imene inapangidwa so ndi agogo anga Pastor J Mampala. And ankaimba ndilo wang'ono kwambiri makonda kumaona kumayimba makonda kuimba guitar plus alongside agogo anga ena amono awa amakhala kusalima koma they used to play these songs. Ndiye inangondi kopa kwambiri because you know it was a lively song, you know. Komano at some point when I was planning to record it ndinangoisinta pang'ono arandipanga advisor kuku anga ana malira of course Mr. Levi Mambala. I mean anangondiuza kuti ungoisinta pang'ono chifani kabanga kuti ndiule melelo kumamba. So he said when you ungoisinta kwambira lako izika kuti ndiule melelo you know. So I don't want to skip that point. Agogo anga played a part to modify that song to the way it is right now. So the nyimbo ina imena panga compose agogo anga koma mauo nangonjezera kuti kalino a full song fani nkangokumbukira stanza 1 and the chorus. Ndiye nyimbo imena ndi ulemerero. Atsala pangono ambuye Yesu adzabwera ndiule melelo kumamba kudzatenga ana ake wolapa mtimawo akakale naye kumamba mule melelo kumamba mule melelo kumamba taona nimbuye watu atsandi mitambo ndiule melelo kumamba mpoto alinayo monga mwazi ntchito zathu ndiule melelo
kumamba ndi ulemelelo ndi ulemelelo ndi ulemelelo kumamba ndi ulemelelo ndi ulemelelo ndi ulemelelo kumamba bale wanga konza njila zako lelo lino utapite naye kumamba Yesu wakonzazo kumazo sanene kazo mulemelelo kumamba mulemelelo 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 kumamba mulemelelo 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 kumamba ndi ulemelelo ndi ulemelelo ndi ulemelelo kumamba. Amen, amen, amen. Amen, amen. Ndithu ababa ndithu zikuti kumbusa nthawi imene nyimbo zimenezo ndikukhulupirira kunena kuti mkwezeni Yesu ija ndi ulemerero. These are some of the songs zimene ndazigwiritsa ntchito kwambiri mu ma effort. Ndikukumbukira effort ina ndinkachita ku police lines uko kukanjeza pa ground ya ku police komanso pakanjeza pa primary school. Nyimbo imene timatsegulira nayo msonkhano inali mkwezeni. Ikangoyimbika nyimbo imene anthu maona akuthamanga mkwezeni, anthu amayimba police lines muja. If you play this song around that place, people know it because for 21 days straight, every day imayimbidwa nyimbo imeneyo komanso ulemerero wa Mulungu wakumwamba. Ifeyo pamene tili pa dziko lapansi kuyembekezera that glorious day when death shall be no more, where there will be no sorrow, no more worry. It will just be bliss. Heaven is waiting for us. You know, it may tarry, it may take too long, but very soon, and very soon, when I say very soon, Jesus is coming again. Signs of the times are everywhere. If you look around the world, politically, socially, everything is telling that Jesus is about to come. Who knew that this world will be connected with the coronavirus? We know there have been pandemics around the world, but there's no pandemic that connected the whole world like coronavirus. Today, there's no country that can say, well, we are very smart. It has shown us that in this world, even our scientists, they have failed. You know, in America, we have people who call themselves that they are think tanks. I know again zero. Right now, Agoma, okay? Everybody, it's just a sign that now we cannot look to anybody but look to heaven, because that's where our help comes from. Thank you so much for that song. Maybe popeza tikupita chaku mapeto kwa programu mwina timvera nyimbo imodzi kapena ziwiri. Komano mwina Henry Somanje angomudziwa Bob Zumani mene anali ku Malawi anali nyamata wa mbwawo. Umfusa kuti kodi Bob, are you still single? Nditu amene kodi ainirati atibenthulire ndithu kuti zili pati pano koma kambiri kokanamveka ndithu kwamwina pangotsala confirmation koma kambiri kokanamveka kumano mwina from the horse's mouth. Yes. Bob, are you married now? I got married in 2012 to Pelire Chitaya. And Pelire Chitaya ndi waku Kamwe kunzimba. Yeah, so tili ndi mwana mmodzi dzina lake Ethan Zumani. Yeah. I think I met her uncle in Lilongwe. Yeah, at a certain church. Yeah, he was talking about that. That's why I said I think I
heard something in that regard. Yeah, but it's really wonderful that you eventually got married and you're happily so. We wish you all the best. Thank you so much. I hope you are training that child like maybe your uncle, your grandpa did to train you when you were young. Are you thinking of exposing your child to instruments or music at an early stage? I already started exposing him. As a matter of fact, I'm going to give piano because I do have a piano and a keyboard. He alternates from the keyboard to the piano, and sometimes he gets the guitar. So I can be playing, and he sings quite a lot of songs. He's 4 years. He'll be turning 5 on October 5. He sings a lot of songs already, and he likes I Surrender All. To God be the glory. He sings quite a lot. Yeah. Amen. I wish I had that talent. I would have taught my kids. Some of you, you have children. Teach them. If you know something, brethren, it is not good for us to die and our kids to be crying for you and cry for everything you have taken to the grave. God has given us for free. Why not share with your children? I know how Zina Anna, they will not appreciate when they are young, okay? It takes you kuwapanga push, walimbikisa kutia tieni pangani. Amazavanga appreciate later. It's because when your father is doing it, it becomes like Joseph Funigira until later. Komabe magoro aliniudindo wakulu wataniza nao. Ndiye mwina mtawino Yitu titamva ku nyimbo yomaliza tisana tseke programu yathu iyi inayo izaimbidwa kumapeto titatseka komano datipasa nyimbo imene yokuganiza kuti imene ndithu ndifuna ndigawane ndi Amalawi imene no tikukamba za hope amidst chaos mwanjira ina chikhulupiriro mu nthawi yakuzunzika kapena mu nthawi ya mavuto. The nyimbo iti yansauto. I think nyimbo imene ndingaimbe ndimo mwafotokozeramo pamene tili pa nthawi yosautsa ngati imeneyi ndi anagonjetsa zonse kapena ena akwaza kuchira kuti ndikakhala mwa Yesu chifukwa nyimbo imene of course inaipanga compose ndikudwala kwambiri and ndinkaona ngati ndimwalira. That was a long time back. Komano ndi chimene chinkanilimbitsa mtima chifukwa choti my relationship with Christ, you know, every time I connected with him, ndimamva mtendere mu mtima mangamu, you know. So ndinapanga compose nyimbo imene chawodi ndikakhala mwa Yesu sindidzaopa kanthu. Ndiye mphamvu yanga ndizalimba mtima. So panopo tukhala mu nthawi ya coronavirus imene anthu ambiri akutekeseka chifukwa cha coronavirus. Koma chimene ndinganene nchonena kuti if we are connected with Jesus Christ, he is a great physician. He can choose to allow you to live or maybe to die. Komano if you die wangokupulumutsanso mwina kuzopya zambiri za dziko zimene zikuchitika panopo chifukwa kukhala mu nthawi zimene anthu akuchita nazo mantha. Koma let's get connected to Jesus Christ. Amene anagonjetsa zonse. Amen. Ndikakhala mwa Yesu sindidzaopa kanthu. Ndiye mphamvu yangayo ndidzalimba mtima. Ndikakhala mwa Yesu sindidzaopa kanthu. Ndiye mphamvu yangayo ndidzalimba mtima. Ngakhale matenda adze sindidzaopa konse. Popeza Yesu wangayo
singanga wankulu ngakhale imfayo ize sinditatekeseka kopeza Yesu mfumu yo anagonjetsa imfayo ndikakalama Yesu sindidzaopa kanthu ndiye mphamvu yangayo ondidzalimba mtima ndikakalama Yesu sindidzaopa kanthu ndiye mphamvu yangayo ondidzalimba mtima Yesu yo padziko lino anapyola mavuto onse mavuto kayama Yesu ndidzathawira kwa iye manja ake utambasuka alindila iwe mbale ndiye mfumu ya mafumu anagonjetsa zonse ndikakalama Yesu sindidzaopa kanthu ndiye mphamvu yangayo ondidzalimba mtima ndikakalama Yesu sindidzaopa kanthu ndiye mphamvu yangayo ondidzalimba mtima. Amen, amen, amen. Ndikakhala mwa Yesu Kristu sindidzaopa. You know, when you have Jesus, you have majority. There is no need for us Christians to be shaken. The devil always takes advantage of our situations. These problems that we are going through, the devil is behind, but sometimes he presents himself as if he's a good one, like God is neglecting us. But one thing for sure that we should know is that God is good. God is the one who is the protector, but the devil is always there to take advantage of anything that we are going through. So as Christians, I'm so happy today that Bob, you have given us songs that are very edifying, so uplifting, zolimbikisa, nyimbo zimene zikutilimbikisa kuti ngakhale tili mu nthawi imeneyi ya mu COVID-19, ndi nthawi imene ifeyo tingathe kudalira mwa Yesu Khristu, pozindikira kuti Yesuyo ndi amene ali chipulumutso chathu. Nthawi ino ndi pase Henry Somanje akufunse mafunso omaliza tisanafike kuti tifike kotseka program. Akufunseko mbali yomaliza. Ndimuna mwachidule Bob, sindikudziwa if you plan to produce a music video or videos, I should say, kapenanso mwina palima plan oti mwina pange release, you say uti unajambula nyimbo zambiri ngati pali nyimbo zina ma audios anyuani okuti anthu atumatiyayi atikumbukirabe kumudzi kuno atumiza nyimbo chifukwa muno umeneko kwanza tuko zipangizo sizosowa kwenikweni ngati kunoko ndemuna bwenza tumata kodi Bob nyimbo
adzingotipatsa zakale zomwe zija palibe zina zomwe watikonzera maplan dotani pambali ya ma-audios ndi ma-videos. Kumbali ya ma-videos, because now before I left Malawi, project imene ndi Chipilo Konje. Komano inadukira panjira because the one who was I think funding it he went into other problems and eventually sina bitilire. Ndinayesa kumufunsa nditabwera ku North America if he still had some clips from those shots made mapanga zokoma I think as nasokanikira. So when I was here before the COVID actually ndimachita kaleli yezi ndi anthu ena kuti andijambulire I should start another album komanso ndipange produce my music videos ndezi nasokanikira pang'ono. But this I can assure you kuti I'm working on new songs right now. I started recording new songs. Zina ndipanga ndekha, zina ndimafuna kuti ndipangebe involve Dumisani. We were still talking about it. Komanso zina I would involve some musicians akonkono ena nakamba nawo kale koma ndizona kuti this is the assurance I can give to you now ndikhani ndikutumiza nyimbo zatsopano. Of course mbiyo munangopanga zachiwazo kazoka but I will mix ulendo no zachizunguza zachijewa nje anthu ena amene ndizagwitsa ntchito to be like mediums for disseminating the music to the masses in Malawi. Anthu ake muzakhanga ndinoyaji na Henry kuti muzandithandiza. Yeah, for sure. Kuzipanga promote yeah. So zimezo ndithu it's in the making. Yeah. Thank you. Ndithu. I mwina Henry nkuteka kuti uli ndi mawu amene ungafotokoze kapena mwina timpase kaye Bob tisanatseke uli ndi mawu ena amene kumaliza amene ufuna utayankhula. Mawu omaliza ndongofuna kuthokoza kuti choyamba patenga nthawi kusana ndi Henry ndetaonana mulungu alemekezeke especially yeah. So another thing abusa Khaula chifukwa chopanga initiate uchini program ngati imene iyi chifukwa that's one way of reaching out to the masses. That's one of my dreams to be able to reach out to the masses. Ndiye mulungu wakugwisa ntchito enuyo pamodzi ndi Henry to make this thing possible. Ndingoyamika dzina la mulungu kuti lilemekezeke. And another thing that I would like to encourage people out there, I mean, I'm talented. I want they want to sing. Ena ake mina machito funa platform ina yake hapa dela unaona amina ndizaimba ndikazafika pote depo komano azingoimba pamene mulungu akupangani plan tipo mulungu amakuika munthu pena pali ponse for a purpose nde pali nyimbo ina yake amati bright in the corner where you are pali ponse pamene tilipo tigwitse ntchito nyimbo zimene mulungu anatipatsa tikumenya ndi chinkhondo chachikulu kwambiri chinkhondo cha uzimu. Anthu amene amakhala aku zimphamvu za zoyipa za satana they're doing all they can to advance their messages to the world. If mulungu anati kasuna kuti timenyere nkhondo kugwitsa ntchito chida cha music. So let us sing for the Lord. Let us not relent. Let us keep pushing forward. Amen. Yeah, titokozesa kwambiri Pastor for the initiative. I will continue to say this. This is a very good initiative, and we must thank God for you. You are trying to promote my Adventist. Could at least have it, but so go on it. And remember, so Bob wakala modzwan hoimba mine wakala consistent. If with his talent. And when anagatamuna bwerera mbuyo nafusana mafusena jodi, was it about making a living or what? If pena talent and amataku bwerera mbuyo jodi, they feel unappreciated. And ndima funa kulira kwambiri kuti especially kwathu kuno we have anthu amene ali ndi talent and ndima ngochita mantha kuti kodi anthu amene wa talent imene sabwerera mbuyo kuti mwina agiva kuti anthu sandipanga support ndibwerera mbuyo koma ndimathokoza mulungu kwambiri kuti ambiri mwa anthu amene amakhala kuti
ali ndi passion yoyimbayo komanso akumva kuti mulungu wayitana kuti ayimbe ndithu whether anthu apanga support kana sapanga support but they still push kuti anthu ayimbe komabe ndimangopemphabe kuti tende achite support oyimba athu kuti it's not about money, it's not about what komano tikamapanga encourage if kama khala achotsa zina ndi zina popanga ma project amenewa so azionanso kuti we are appreciating kuti akutithandiza ndithu mmene timachitira muja kuti abusa mukapita pena pake kukatumikira akankhu kwamaponyerani kachani choncho soimba athu so the same thing kuti at least they should be motivated and adziti chitira za Amen. Amen. You have reminded me of the tradition that must be. Yes. Yeah. Okay. Indeed, I thank you so much because of your remarks. To me, I feel like God has given us a responsibility that we uplift one another. And Malawian music, it is very rich. You know, sometimes umanyozesa ndimene uli nacho koma ndifuna ndikuuze ndikunena kuti nyimbo zimene ifeyo tikumayimba mama wonse ndimagawana ndi anthu amene amandipanga follow pa Facebook nyimbo ndi pamene taona kunena kuti anthu akukonda nyimbo osati amalawi wokha, and that's why today we are bilingual because there are so many people who are not even Malawians but they are following our music. Yes. And some of them, they have never seen. When they see women's like Dorcas wearing uniform, they'll be asking, so this is a uniform? They have learned so many things from the music we have shared. And some of them, they share. I wish maybe, because some people, Amakandima controls, you don't know how many have shared. But at least me as a person, I know the shares that people are making. Some people, they don't even, they are not even from Africa, Brazil, Australia, around here in the US, sharing our music. So in other words, this is a platform where we can encourage one another, but also where we can promote our music. And we never know. There are some other people who have come to me to identify themselves as Adventists. They have known us through programs like this. So we can still minister using social media. People play there on social media. And one of the things that motivated me to come up with this program, you know, Jesus did not wait for people to come to him, but he went where the people were. Yesu sana bikile kunena kuti ayi anthu nobwerani koma iyeyo amapita kumene amapezeka. Leroli sikusonyezerabe kunena kuti anthu ambiri ali pa social media. Yesu anakakhala ali lero ine ndimakhulupirira kuti anakakhala nawo a Facebook account kapena Twitter account. Anakakhala ali pamene palipo anthu ena leroli amene amanyoza internet koma COVID-19 ndikhulupirira kuti yapanga silence anthu ambiri chifukwa zasonyeza kunena kuti omwe aja amati internet ndiyoyipa ayotani koma ndi imene yatithandiza kulumikizana chotero. Internet payo kasingakhale yoyipa komano ndife anthu amene timayikapo zoyipazi. So there is a better way of using it for God's glory. Komanso we use it without taking Christ in that center ingati ukhala yoyipa. Then ufuna ndikuze Bob ifo jozipereka kuti no you can be our guest today. Simuna digurisa kala ya. Your performance is very good. I hope people out there mwamvera nyimbo zake tenti mulimbikise Bob Zumani. We can share our comments. You will be able to follow through. Komanso tingate kugawa kupanga share video imene unaona kuti no anthu ambiri akamveza uthenga umene. Once we have the video like this, mukangoyionera nokha inu nkuisunga njimozi kuti mukusunga mawu a Mulungu akuphulikirani asana kuphulikireni mpaseni wina imene no gospel ina yenera ukhalira. It has to be like relayless ukalandira kandodo umakapereka kwa munthu wina so limene zikufunika kuti tikathe kuchita. Then ndithokozenso Henry Somanje maka chitikhala mu nthawi zosiyana koma chifukwa chovomera kuti no ngati kukhala mmodzi mwa anthu amene tiacheza naye Bob Zumani to be my co-host. You have been a very good co-host. I've always enjoyed from Malawi working with you in the studio, and now we are here. This is an informal platform where we can freely talk because we are Adventists, but here we are just human beings, Christians, exercising all Christianity.
without any attachments, but just Jesus Amen. Christ Amen. following us and guiding us in every step that we are making. So until next time we will meet, I wish you all the best. But Bob Zumani will not leave us alone. He should give us a last song that we'll be meditating as we are closing this program, waiting for another program that will be announced very soon. But thank you so much for the people that are following us. Continue checking us, liking our page, and also following us through in all the programs that are lined up. Bob Zumani, what song are you giving us as we wrap up? The song that I'm going to give you is Chiyembekezo Chodala, or Blessed Hope. Ndi nyimbo yoti sinabeke ndine, I think inali ya msonkhano wa misasa mbuyo mtaina again. Koma I just like the song. Then naimba with the help of one lady. I mean, nangu and nkajeza naye, you know, she was living close to my house. Then time nikajambula nyimbo imene nampempha kuti ayankhule mawu pena pake in the song. Ndi anayankhula. Komano mawu kuti ayankhulaso ndiye ngoyankhula ndineyo at some point. Koma it is talking about our blessed hope. You know, Jesus Christ is coming soon, and his coming is imminent. So whatever we're doing in this world, we shouldn't forget that we are going to meet Christ, and we're going to answer for every action that we're taking in this world. So Chiyembekezo Chodala, Blessed Hope. Amen. Thank you so much. Amaindi abambo tieni pamene tikukwangula program imeneyi komanso nthawi imene tinali nawo virtual music worship tikumaliza ndi nyimbo imeneyi Chiyembekezo Chodala, Blessed Hope. What a better ending with Blessed Hope. Imene no nditu nyimbo imene atipase Bob Zumani. Ambuye akhale nanu zikomo kwambiri kufikira. Chiyembekezo chodala cho kaniyokoma abwiranso nsanga Yesu pulumutsi wanga mapeto avuto lonseli ayandikira mbuye nkonze ntima wangawo nditsanke nanu abwera nsanga sinziwa ntawi zamona maso ni maso mulemelelo alipa komo ndisiye chimbo zapita naye kukakhala naye muyaya Akristu tinacho chiyembekezo chodala. Tikamakhala mu dziko lapansili timadziwa kuti Yesu adzabweranso. Tsopano tiyeni tikonze njira zathu tisanjane nalo dziko lapansi pozindikira kuti kubwera kwayandikira akudzatitenga kupita kukakhala naye ku dziko limene anatikonzera ndipo wayandikira kubwera. Abwera nsanga sinziwa ntawi zamona maso ndi maso mu ulemelelo alipa komo ndisiye chimo zapita naye
kukakala naye muyaya abwera nsanga sinziwa ntawe zamuna maso ndi maso mu ulemelelo alipa como ndisiye chimo zapite naye kukakala naye muyaya